2002 азы кусын райдайдзӕн сӕрмагонд программӕ «Земский учитель». Иу милуан сомы йӕ бон уыдзӕн райсын, хъӕутӕм кӕнӕ поселоктӕм ахуыргӕнӕгӕй кусынмӕ чи ацӕуа, уыдонӕн. Уӕрӕсейы хъӕуты цы ахуыргӕнджытӕ нӕ фаг кӕны, уыдоны нымӕц баххӕст кӕндзысты федералон программӕйы фӕрцы. Уыцы куыст кӕнын райдайдзысты иннӕ аз нӕ республикӕйы дӕр. Программӕйы сӕйраг домӕн у фондз азы хъӕуы уавӕрты бакусын. Уыцы мгъуыд ӕххӕстгонд куы нӕ рцӕуа, уӕд ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕстӕмӕ раттын бахъӕудзӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады уынаффӕгӕнӕг Гӕджиты Аланӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, конкурсӕн ис йӕхи фӕткӕвӕрд. 2002 азы фиддон райсыны фадат уыдзӕн 16 адӕймагӕн. Уӕвгӕ, ӕппӕт информаци базонӕн ис республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады сайты. Министрады экспертты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, хӕстӕгдӕр рӕстӕг республикӕйы хъӕуты ахуыргӕнджытӕ нӕ фаг кӕндзӕн. Уымӕн ис бирӕ аххосӕгтӕ. Ис ахӕм ахуыргӕнджытӕ, уыцы-иу рӕстӕг цалдӕргай скъолаты чи кусы, уый та ахуырдзауты зонындзинӕдтыл хорзырдӕм нӕ зыны. Ӕмӕ уый ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ.